Assalamualaikum, wahé aneuk kawöm nanggroe meutuah. Jadi, ya, jinoe kan meunyoe tuléh mungkin agak hèk, kan? Mungkin dengan nama jalan nyoe, nyoe menjadi edukasi kiban cara tatuléh bahasa Aceh nyang beutôi. Ya. Karena e ngon eu beda bahasa Aceh cara tuléh jih. Ya. O ngon o beda. Ya. Ya, kan meunan? Karena meunyoe ngon bahasa Indonesia hana that nyan, nyoe neurok, kan? Ya. Bisa saja ada ureueng neurok. Bagi ureueng nyang hana mampu, meunyoe tuléh neurok, ka pasti hana geupakè. Jadi mungkin dengan majalah nyoe, nyoe adak jeuet menjadi peue takheun minimal dibaca lé ureueng nyang jeuet cok kebijakan di dunia Aceh. Dan meulayi teuma nyoe. Ha? Kemudian bahasa Aceh nyoe seperti bahasa yang pernah menjadi peue takheun bahasa utama watèe masa Iskandar. Karena Aceh nyoe punya tateupeue, lagèe tateupeue nyoe pusat pendidikan agama Islam, pusat perdagangan, bahasa resmi kerajaan. Dan ureueng laén juga, ureueng Padang, ureueng Kono, ureueng Makassar, ka pasti geuh amoe bahasa Aceh ilèe. Jadi nyoe peue teuma, nyoe tanyoe selaku ureueng nyang meutanggong jaweueb ubé na. Tanggong jaweueb pada nyoe beutôi, bacut-bacut teupeu banyak lah. Tanggong jaweueb untuk jaga budaya, jaga bahasa nyoe pada nyoe bacut. Lôn, nyoe ubé tanggong jaweueb lôn. Dan ubé nyang lôn tu. Nyang na lôn, seniman, ureueng ayah baton nyang jaga nyan. Mandum bertanggung jawab. Jadi hana lé ureueng nyang boh-boh badan nyoe masalah-masalah. Mandum bertanggung jawab. Mungkin dengan majalah nyoe, nyoe beujeuet keu salah saboh pembelajaran keu ureueng Aceh beugalak Bali. Jadi di Bali nyan, lagèe nyang ka tateupeue nyoe, setiap purnama ataupun buleuen trang lah, 15, awak nyoe di pemerintahan, di DPR, nyoe dipakai budaya droe, pakai jakrong. Jakrong nyang kotak-kotak nyan. Terus, peugah haba bahasa Bali. Lôn tanyong, peue nyoe? Peugah lé awak nyan. Nyoe ka jeuet keu protap tanyoe, tiep tanggai 15 ataupun buleuen beungoh, buleuen 15, awak nyoe dipakai kearifan lokal. Ureueng nyan lôn peugah bahwa lôn meuheuet that paripurna nyoe tigo taadakan ngon bahasa Aceh. Meunyoe masalah status hukum jih, tamita. Karena, peulom deungon Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2006, UU PA nyoe kekhususan Aceh. Undang-undang nyoe lahé dari MoU Helsinki. Jadi mewah lah undang-undang. Lôn tapi lôn sampaikan. Tiep-tiep pertemuan tapi-tapi lôn peugah bahwa nyoe undang-undang mewah harus tapakai. Kekhususan Aceh nyoe ka disediakan oleh pusat. Pokok hana tueng. Cuma yang penting jinoe tapeutama frekuensi. Jadi beuna saboh pemahaman, apalagi nyoe tentang kebudayaan bahasa Aceh. Identitas bangsa nyoe makin treb makin gadôh. Nah, makin treb makin gadôh, karena ada yang hana peduli. Kemudian pengaruh sosial, pengaruh sosial ke dengan teknologi, kemudian, perubahan politik dan sebagainya. Jadi, meunyoe hana tajaga di jalur-jalur resmi nyoe, lôn yakin that na bahasa-bahasa Aceh jameun nyoe ka hana tateupeue-teupeue lé tu. Lôn peuduek lah rapat badan musyawarah. Lôn peugah meuheuet that paripurna tapeugah lam bahasa Aceh. Walaupun DPR hana peugah lom. Nah, kan? DPR hana peugah lom, tapi tapeugah. Cuma masalah tatib DPR, na kamoe na meupeugah tatib jeuet taperbolehkan menggunakan kearifan lokal. Nyang lôn pahami kearifan lokal kon bajèe adat mantong pakai. Ha, nyang meunan. Tata cara sidang mungkin nyoe ka na nomenklatur droe jih. Ha, nyang meunan. Tapi bahasa Aceh sudah perlu. Jadi mandum anggota badan musyawarah setuju. Cok tu nyan tabuka sidang bahasa Aceh. Sambutan masyarakat ke termasuk sambutan pun. Jadi ureueng phon lôn peugah, teungoh lôn ketok pada sidang, nyoe tanyoe akan tabuka ngon bahasa Aceh, bèk na nyang khém, nyoe kon lôn lucot. Nyoe tapuwoe teuma, nyoe ureueng Pidie, nyoe keulayi, nyoe tengok Aceh Rayeuk, nyoe tapuwoe teuma. Peue, ata droe teuh. Dan nyan hana bertentangan dengan undang-undang dan ketentuan, hana mudah. Jadi nyoe dianggap bèk na anggap lôn lucot dan bèk na nyang khém. Nyoe serius. Paripurna sifatnya. awai jih teks dalam bahasa Indonesia, hana geupakèk lé teks, geupakèk ju geupeugah haba biasa. Cuma dari nyan keuh lahé dalam paripurna nyan geupeutrang bahwa tiep Teungku Hamèh mandum peulayanan publik di pemerintah Aceh Raya, baik pemerintah maupun swasta, geuinstruksikan untuk memberikan pelayanan dan beutôi bahasa Aceh. Jadi, inoe Aceh Raya nyoe meunyoe ramé, nyoe bahasa Aceh dulu. Seandai jih na forum-forum resmi pun di backdrop jih hana tuléh lé bahasa Indonesia, bahasa Aceh. Nyoe tiep ramé, nyoe ka geuteubiet saboh peraturan seperti dasar jih dari paripurna. Nyan, teungoh lom nyan na cit lôn adakan sigoe. Lôn adakan tapi baru sebatas pakaian. Pakaian mungkin tanyoe phon nyang lôn pakat mandum trok kupiah Aceh. Jadi, dikeue lôn tuan selaku ketua na dua boh kupiah. Saboh kupiah Aceh saneuk. Ataupun lôn beurangkat dari rumoh ataupun lôn beurangkat dari kantô untuk lôn tamong lam sidang paripurna, biasa kupiah hitam ataupun kupiah Aceh. Di nyan nan na kupiah Panglima Buleuen. Mungkin ibarat keudeh kupiah. Nyang meukuto. Cit meukuto banyak. Ha, kupiah Panglima Buleuen. Jadi nyan teupeuduek lam paripurna. Nyan meunyoe neukalon lam paripurna blah nyan nan na kupiah Panglima Buleuen. Panyang jih. Jadi tiep-tiep sidang lôn jinoe, lôn cok kupiah paneuk nyang itam, lôn peuduek blah wie, lôn cok kupiah nyan lôn pakai. Jadi jinoe tiep sidang di DPR nyang sifat jih paripurna, lôn teutap lôn pakai. Nyan awak nyan ka lheueh tabeusidang, awak nyan mandum pakai kupiah Aceh. Nyoe mungkin salah saboh upaya rakyat untuk talestarikan taro dah na bunga deh. Jadi kendala nyang lain apa? Kendala le. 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 Nyang keuh nyang peureulèe tapeugah. Nyang peureulèe tapeutrang hana mandum istilah Aceh nyang kareng. Hana mandum dah, kami hana reubeuk istilah-istilah Aceh. Sekretaris mungkin. Ya. Lôn tanyong peue sekretaris. Na nyang peugah katibu, katibu padahai sekretariat. Kon na nyang peugah kerani. Nah, tapi tanyoe ka tacok ju nyoe bahwa sekretaris kerani. Masa bukan? Penghormatan jabatan-jabatan awai dan penghormatan dalam bahasa Aceh. Contoh kepala dinas. Kepala dinas. Kepala hutan tu. Nyoe camat. Ulèe badan. Bupati bak kota, lôn kheun kepala gampông. Tapi camat lôn di bulan ni ulèe sagoe. Ulèe sagoe. Ah, nyoe ulèe balang keu laén. Hai, nyoe bak kamoe. Maka jih nyoe kon deungon ka biasa-biasa ka lôn. Oh, mudah-mudahan na saboh baku. Lôn meuheuem mantong ka lheueh lôn sampaikan bak lôn peugah watèe pertemuan DPR, kamoe Aceh Raya ka mulai. Seharusnya ureueng tuan po nyang mulai. Ya, kan nyang meunan. Cuma, alah, tak apalah. Nyoe teumasuk padum-padum boh DPR, teumasuk Aceh Jaya ka geujak keunoe untuk ya peurubah taté. Ya. Geutanyong kiban jeuet Aceh Raya geupeugöt deungon bahasa Aceh. Kamoe meuheuem cit lagèe nyan. Peugöt jih lagèe nyan, peugöt mah. Karena di mandum taté DPR nyoe na meungatur jih teuntang kekhususan. Nyang bèk keusimpulan rapat di akhé Kemendagri deungon bahasa Aceh. Nyan nyang bèk. Ji meunoe ji kon na risalah. Ya, ya. Risalah nyan teutap bahasa Indonesia. Ka nyang meunan? Ya, ya. Nyang takirém keu gubernur teutap lam bahasa Indonesia. Tapi cara tanyoe bersidang nyoe harus ngon bahasa. Jadi, watèe wali kota Lhokseumawe peugah hata-hata lagèe nyoe, rupanya watèe nyan ditanggapi lé Mendagri. Dan Mendagri ibi teuk bunoe bukon beberapa wacana lah. Artinya jeuet tanyoe meunoe. Cuma nyang bèk tanyoe kamoe sagai. Jih ka antara bawah dan atas bunoe kan. Ya, hana muphom, apa takirém mah hana muphom. Ah, ya, nah, itu pun situ. Nah, itu. Tapi kamoe, lôn tuan, awak nyan walaupun awak nyan hana sifat jih paripurna pengambilan keputusan, jadi jih hana tanggapan fraksi-fraksi. Jadi baru lôn mantong lôn buka sidang. Nah, ke depan keu lôn peugah keu awak nyoe, untuk tanggapan fraksi juga demikian. Watèe peugah pandangan umum fraksi, hana peugah lé bahasa Indonesia, peugah bahasa Aceh. Ha, lagèe nyan. Walau lam risalah bunoe ngon bahasa Indonesia. Walaupun lam risalah ngon bahasa Indonesia. Kemudian, kan na wacana nyoe. Wacana untuk di bandara watèe nyan. Di bandara inoe ka bahasa Aceh. Jinoe di bandara lhèe boh bahasa. Di bandara nyoe lhèe boh bahasa, bahasa Inggris, bahasa Indonesia, bahasa Aceh. Ya. Di gampông lhèe boh bahasa nyoe. Ka Melayu beuna. Jadi ketika selamat datang lagi. Welcome. Selamat datang. Nyan peue nyang ka ituléh? Selamat teuka. Ka nyoe na. Cuma tanyoe juga harus na meunoe. Nyang keu nyoe mungkin kon salah saboh tugas MHA. Ya, ya. Jadi kan bahasa Aceh tanyoe kon logat mantong. Tapi kan penuturan jih antara Aceh Rayeuk beda, Pidie beda, Aceh Utara beda. Dalam saboh hai peue geukheun, contoh lagèe tapeugah meunoe, Aceh Rayeuk hana geukheun geulai teuma. Teuma. Ha, Pidie geukheun geulai. Ulang teuma. Ha, nyoe deungon Aceh Rayeuk taulang teuma. Meunyoe Pidie ka ulang geulai. Ha, nyang meunan.